Bueno, parceros, quiero mostrarles hoy el poderoso e importante río Orteguaza. Para los que no son de acá del departamento del Caquetá, este río, amigos, es muy importante para la navegabilidad del departamento. Este río nos permite llegar a poblaciones que están más abajo sobre la Amazonía. En estos momentos me encuentro sobre la parte alta de la cordillera, muy cerca al caserío que se llama San Antonio de Atenas. ¿Y ustedes qué opinan, amigos, de este río? ¿Lo conocían?